Malawi Brief. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka apereka ndondomeko za kayendesedwe ka chuma cha dziko lino kuyambira mchaka chino mpaka chaka cham'mawa, ndipo anthu ambiri ayamba kupereka maganizo awo pa za bajeti imene yaperekedwayi, ndipo mmene tikuwaziwira Kabwira sizinaphonye, ndipo izi ndi zimene iwo alankhula. Wazotani nkhani za moyo pano tinda Kabwira MCP komanso alankhule kumbali ya ndale sopano kuti azikuona bwanji kumbali ya chipani cha MCP budget imeneyi. Iyayi ine ndikuyankhula mbali ya Malawi. Musaganiza osati chipani. Iyayi ndikuyankhula mbali ya Malawi. Budget iyi ndi budget yomuseka Malawi kuti ngati ukuvutika ndi misonkho pitiriza uvutika. Timuona ngati mwina amene alibe nawe ntchito. Mwakayongana budget mwamvapo za VAT kuti yatsika. Mwamvapo zoti payers UN yatsika. Mwamvapo kuti rental tax yatsika. Atiyang'ana Malawi akutuza kuti inu musauka ndithu pa zaka zonse zimene tikhala tilipo mukuvutika. Ndiye mukakweza mafuta. Mwamvapo apata kutsitsa mafuta. Malawi apitiriza kuvutika. Kuti siri mayenera kuti mwina ngati dziko tiyambe kukonza zinthu kuti ndikuti tiendi kuzeni zimene kulibe. Mphunzitsi amene akumvetsera nesi akumvapo akudziwa kuti ndalama yake akhala akupitiriza kulandira ndalama yochepa, akhala akukhomedwa misonkho. Munthu mukangokweza fuel mudziwe kuti Malawi chilichonse chimene akugula chakwera, transport yakwera. Ndi apa budget kwa Malawi ndi chitonzo. Mukanakonda chikanakhala nkhani ya kuti Malawi moyo wawo akhale ndi ndalama nthumba. Mukaneneko mfundo imodzi imene mukanakonda ikanakhala mbudget imene. Ndiyambe ndisanapite kwa imene ndakakonda. Imene ndakakonda. Tidakakonda kuti achepetse msonkho. Tidakakondanso kuti budget imene imapangidwa iyi ionetsetse ndithu kuti mafuta asakwere fachoti anthu asavutike. Tidakakonda kuti tisiye kunama njala idakalipo Malawi kuti anthu kumudzi kwagona njala. Komanso mukamati free education kaphunzireni dictionary mugule free sentence mulipira chakuti free zikhala free. Izo kwambiri Mai Kabwira nthawi yatithera pano timalizise ndithu pamene tikumalizisa kuunikira kuti budget imene yayenda bwanji taonga mawu ako omaliza ungati bwanji. Pakadali pano anzathu ali ku Blantyre nawonso ali chire ndithu akhozeka kuti azukutenso program makamaka budget imene nawonso amamvetsera machete kumalemba ndithu kulemba ichi ndi ku Blantyre yako nawonso akhozeka titumira pa nthawi zingogula zinthu zosaziwika bwino kuchokera m'mayiko ena, zinthu zomwe tingapange ku Malawi konkuno tizitha kupanga ku Malawi konkuno. Andiso aonjezerapo kuti akufuna kuti tikhale tikupanga zinthu zambiri Malawi munomo in terms of exports. The budget imeneyi ikuoneka kuti boma limene la Nyowani likutenga ndondomeko za Nyowani zoonetsetsa kuti chuma chiyambe kuyenda bwinobwino. Tamvaso zina ndi zina zomwe akambapo monga nkhani yomwe tikamba ya CTF. Mukuziwa kuti unduna umene uli ndi kumapeto kwake akunena kuti decentralization kuti zinthu zambiri zizichitika ku madera komwe kuli anthu ma rural areas. Ndi anena kuti 5 billion yomwe atapereke ku constituency iliyonse ikhala ndi ndondomeko yake yoti anthu amene koko ku constituency kumene ndalama zozizipita ndalama zizikagwiritsidwe ntchito bwino. Ndi ifeyo andi china chomaliza chomwe ndingakambepo ndichoti mukaona kuti timati ma assumptions njira yomwe yapangira budget akukamba kuti chiwongola zanja chobwerekera ndalama chikhala chikucheperako ati chitsika ati 15%, 18%. Inflation iso anena kuti itsika to 15%. Zimene zizitu zikutisonyeza ife amabanki kuti mwina boma litu likhala likuchepetsa kubwereka ndalama kuchokera kwa mabanki. Ndekuti ndalama zimene zozete omwe tikhale nazo zambirizo tikuyenera kuti tizipititseno m'madera amene wawo makamaka ma business ang'ono achinyamata kuti akhale akupanga ma business akamakamba zoti kutumiza zinthu zomwe tupanga Malawi muno patoka nanga ati apange ngati makampani akulu okhaokha. Ndi ifeyo ngati mabanki onse Malawi munomo tiyetsetsa kuti tigwirizane manja ndi aboma kuti tathandize ndondomeko yomwe ayika boma lathu imeneli. Iya madinga tikuthokozeni kwambiri. Ndithudi ndimene tikuchitira makamaka nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka atapanga present budget yawo panonso ndi mtsogoleri wa bungwe lija la ma accountants Malawi muno mwina amuyandikira kufupi dzina lija Daniel Jere ajere mwayimva budget ma accountants ndino anthu ovuta kwambiri makamaka nkhani za budget mumakhala figa iliyonse ikamakambidwa kumayiunika mwayiona bwanji budget. Choyamba
tinene kuti muli ma aspects ambiri abwino amene taona budget imeneyi. For instance, choyambirira ndi kuti tikuona kuti more than 30% ya budget imeneyi ikonza kupita ku production. Zimene zili zinthu mwina zingatithandizire chuma cha dziko kuti chiyende bwino. Chifukwa nthawi zambiri kumangoononga ndalama zikudya osapanga produce chilichonse sizitithandiza. Koma chaka chino tona kuti ayi there's a concerted effort by government kuti akweze ntchito zachitukuko. Komanso tikuona kuti nkhani ya ma Constituency Development Fund 1.145 trillion, which is about 10%, over 10% of the budget, is actually going to mamidzi kukathandiza chitukuko at grassroots level. Strategically chimenecho ndi chiganizo chomveka ndithu, koma pamene ponpetu tione bwino kuti tiyenera kuyika ma governance structures oyenera kuti ndalama zimene zikagwiritsidwe ntchito bwino zisakasongonekere yayi. Chifukwa zikoza kupanga songozi yokuti ndalama zija osachita meeting expectations za dziko kuti chitukuko chioneka kumamidzi. Mwachangu ajere ayika mwima kwenda kusukuta makamaka nkhani ya misonkho mwayona bali. Pa misonkho pa tinene kuti mwina sitinakhutire kwenikweni kuti ma recommendations amene tinapereka ambiri sana kwaniritsidwe mu budget iyi. Koma tikutha kumvetsa kuti pakali pano boma likuyenera kuti lipeze ndalama zachuma zokuti lithe kuyendesa bwino. Mudachenjeza nthawi imene jakuti you cannot find your way to prosperity through taxation. Apa budget ikuyankhula mona. At least taona kuti mbali zina boma la mvera zimene tidapempha. For instance tikutha kuona kuti misonkho ya yomwe timati capital gains tax pa ma shares ama company amene ali listed pa stock exchange imene tikuona kuti boma la timvera lachotsa the 30% tax imati ichite ujeni introduce malo mwake akuyika 2% final withholding tax. At least mbali imene atimvera tikutha kuona kuti zaenda. Komabe ndikukhulupirira kuti boma likhala likuwunikirabe ndi kumatipanga engage, because most of the issues will now be about implementation. Ndiye tikutha kumvesa kuti ayi boma lili in a very difficult situation. Tili ndi mavuto ambiri kuti tinena kuti tikonze pa kutolera ndalama zambiri, komanso at the same time anthu tikufuna kuti misonkho ichepe. Koma tikuonabe kuti ayi we are moving in the right direction. Chimenecho ndimene tikuona kuti chikutilimbisa mtima, and tikhala tikupitirizabe kuwunikirana mwina ndi kukambirana nawo anzathu aku Ministry of Finance kuti popita kutsogoloku mwina zambiri zimene timapanga recommend zikhoza kupangidwa adopt. Of course ntunda usunga zekuti zosapange kamodzi. Ajere ndikuthokozeni kwambiri. Ndithu ndilo amene ni mkulu wa bungwe la ICAM amene wadonda Daniel Jere kufotokozera nawo somene ayimverera. Monga ndakambakale kuti pano tikhale ndithu tikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana. Ndaonapo akuluakulu ena osiyanasiyana ndi ngopempha zanga Kingsley Jasu kuti mina atitengerepo amodzi kuti atiyandikire makamaka pamene babane tikupitiriza makamaka kuulutsa kwathu. Ndikuona kuti iya ena wakoneka ngati atangadiwako pang'ono. Mwina Kingsley 1 minute pamene ena ndithu akuyandikira makamaka kubwera kuno. China chimene unganenepo ndi chani chokhudza budget imeneyi? Budget imene taona kuti nkhani ija ya Constituency Development Fund yatsimikizika ndithu kuti imene ikuyamba mu April pamene 5 billion kwacha ipite ku constituency ina iliyonse. Tinaona ndithu nyumba amene mu aphungu kunyadira kuyimirira kuti iyayi ndithu zatheka kuombera m'manja. Ndi nkhani imene mwina tione kusogolo kuno kuti kupanda kupanga nayo chibwana ndi kuti mwina ndalama zimene zija zitha kupezeka kuti zikamapita constituency kuja sizikulongosokaso ndi zitha kubweresanso mavuto ena. Ndiye taonanena kuti iyayi payikidwe ndondomeko zimene ziulutsidwe mwina budget meeting imene isanathe kuti zizayenda motani. Taonanso ndithu ndaonapo Kingsley Vizinge kumene amene ali mkulu wa Nico Group mwina atangotiyandikira pompa nonso kuti timve makamaka Nico ndi company yayikulu kwambiri Malawi muno. Tikamaka za makampani akuluakulu you can't speak without mentioning Nico. Mwina atango apeza kuti atiyandikire pamene mwinanso tikucheza kaye ndiyena ndithudi. Ndi mmene tikuchitira makamaka kuno ku nyumba ya malamulo ku parliament kumene ndithu nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka angomaliza makamaka kupereka ndondomeko yawo. Tikhale ndithu tikucheza ndi anthu ambiri facho kuti budget yakhudza ndithu malo osiyanasiyana. Mwina akumwenda yandikirani pafupi.
Mwaimva budget. Ya budget taimva ndaitali koma ndiyofuna tiwerenge tisatire bwino. Komano mwina mwachidule chabe mutinganene kuti chimene mwatolapo ndi chabe. Yeah, yukhanga kuti budget aona muli ma incentives oti apange promote my exports, muli ma incentives oti apange promote production, muli ma incentives opanga promote small scale, supporting small scale. Muliso dondomeko zina banga baka ifeyo a pensions industry tina dandaula nkhani ya capital gains tax ndi anduna ukhanga timene yo aitani ayiganizirapo chifukwa ukhanga ati achosa capital gains tax ndi kuyikapo akunena kuti leve imene yoyo imene ifeyo pensions tigwirizana nayo komanso iwo aboma atolera ndalama zambiri kuposa ndi measure imene anayika poyambapo ndi overall zikuoneka ngati kuti ziliko bwinoko. Private sector amanena kuti ndiye engine ya economy. Ngati private sector zinthu sizikuyenda ndi kuti zonse siziyenda. Budget ikupereka mpumulo ku private sector. Ndinganene kuti zikuoneka ngati choncho kuti muli ma incentives ndithu a production a foreign exchange pali zina zonena tiponga pali nkhani ya malamulo a foreign exchange anduna imene yo sana imasule kweni yayi kuti munthu kapanga export aboma amagwira ko 25% amakuuza kuti ugulise 25% yako ku boma through reserve bank ndiye imene yoyo akhangata na kuti aziunikira ndiye sitizowa kuti zitha bwanje koma nkhani ina yonena kuti akatero iya pasa mangolomera private sector makamaka ma exporters kuti alimbe mtima. Iya yakumwenda tikuthokozeni kwambiri polola kucheza nafe makamaka pa budget imene. Ndithudi. Anthawi ino ndimpembedzanga so Kingsley Jasi ndaona alendo ena mwina atacheza nawo kuti timve kuti nawo swayiona bwanji budget imene. Zona ditaonga pano pano ndili ndi amayi amene akuchoka ku Mergin board chair wa Mehin Malawi Health Equity Network. Zitsuleni dzina. Ine ndine Yandura Chipeta. Amene timve kuti budget imene ayiona motani. Budget imene ku nkhani ya za umoyo tikuona ndithu kuti pali ma increases angapo within the budget. Sitikuona ndithu kuti ndalama yakwera kwambiri chifukwa tikaona ndi percentage share allocation with the previous financial year ndi chimodzimodzi. Ngakhale in terms of nominal terms ndalama zili zochuluka koma tikuona ndithu kuti boma lapanga prioritize kuti mankhwala akhale ndi ndalama zokwanira komanso zipatala in terms of madecho awaonjezeranso ndalama paliso ndalama ndithu zokhuzana ndi mabankers ku National Cancer Center and establishment ya dialysis centers across the tertiary institutions kuyambira ndi Mzuzu Central Hospital chimene chili chinthu chotamandika kwambiri in terms of health access and quality health services. Okay, mwina mukanakonda cheni chikanachitika ndi chani yomwe chamisa budget. Kutengera ndi kuti chimene chamisa pakali panopa tidikirire kaye kuti tikhale ndi access ya ma documents onse a budget kuti tithe kuona kuti chimene sichinapangidwe factor in ndi chani ndiye tikhala tikupanga zimenezo ndi kukumana ndi ma MP posachedwa apa. Dzimwe kwambiri ayi ndithu ameneyo ku Mehin kuona za umoyo kuti budget imene mwa